Di dunia nyata atau film, mungkin kamu kerap melihat kucing berkumpul bersama kawanannya. Namun, hewan berbulu yang satu ini juga bisa hidup secara mandiri. Kucing membutuhkan kecerdasan di alam liar untuk hidup secara mandiri. Kecerdasan tersebut dapat membantunya bertahan hidup, berjuang, berburu, dan menikmati dunianya. Jadi, Grameets tidak perlu heran jika melihat kucing peliharaanmu suka menyendiri. Perlu diingat, sifat ini tidak mutlak karena ada banyak kucing rumahan yang suka hidup berkelompok.